chimene nayankhula pamene paja pa Facebook za Chris Brown sikunali kukamba kuti kapena tikufanilizira kapena tikupanga compare kuti ife tinapanga kwambiri iye anapanga pang'ono. Ayi, kwa wenelese wanzeru tikudziwa kuti show ya uja anapanga kwa masiku awiri. Okay, so sitingazifanizire yayi, koma panali nkhani imene ndimayankhula yakuti media ya ku South Africa imakondera zoyankhula zake. Ineyo ndapangisa nsonkhano mu stadium momwe muja, zimene analemba media ya ku South Africa zinali zakuti anthu akwa Bushiri amene anapita kumene koko ndi kuti ali brainwashed kapena mwina miti osima koka bwino angapita kumene kwa chifukwa cha ndikamba ma media akulu ku South Africa narrative yawo kapena nkhani zawo zinali zopangisa anthu ena ake kuti ayambe kudana ndi mpingo wathu kapena kudana ndi ife chifukwa media akozopanga anthu kuti akhulupirire zimene akumva kapena asakhulupirire.